guys, kembali lagi di channelku. Di video kali ini gua mau membuat efek cat pasir ya, atau biasa disebut sand painting. Pakainya yaitu pakai Sapporo Sand Clear. Dan ini bak kopling sama bak mesin Honda Tiger punya teman saya ini, dan mau dibuat efek sand clear atau efek kasar itu ya, efek daun jeruk. Sebelumnya di amplas dulu, terus nanti dinaik cat dasar Premier Grey dan pilih warnanya sesuka hati kalian ya. Dan ini pakainya metal gun, terus nanti di finishing pakai sand clear ini ya, C83. Ini bukan endorse atau apa, ini mau eksperimen aja. Oke, mari kita lakukan aja. Ya, tahap selanjutnya pewarnaan warna dasar gunmetal nih, dengan kode M24 dari Sapporo Ultimate. Lapisan pertama diembunkan dulu ya, lapisan dasar. Caranya tadi diembun-embunkan tipis-tipis saja. Tahap kedua ya, mulai rata, agak menebal.
Oke, tahap kedua sudah rata catnya, tinggal nunggu kering. Lalu tahap terakhir yaitu sand clearnya ya. Selanjutnya yaitu tahap terakhir pemberian sand clear. Clearnya pakai sand clear ya, nanti efeknya seperti jeruk kasar begitu. Pakai Sapporo dan ini kodenya C83. Sand clear. Langsung kita mulai aja ya. Dan untuk tap dan caranya yaitu dengan jarak 20 sampai 25 cm untuk pengkliran, dengan cara diembun-embunkan saja biar efek pasirnya itu terasa banget ya, biar kasar. Efek sand clear. Lihat teksturnya bro. Ini bukan amplas, ini bukan, belum dicat ya.